MS PAODAM eng tabiribasingbu namaitham kajalna khurumjari ahanbada maroiba pau pizari numit marini satharakpa Summer Festival 2024 ngasi loisinkhre Assembly Mamang da Ketrigao ST NFSA gi Cheng Pithokpiyu haina MLA yauna khongjang sangsinkhre Noidena thakna bai sing phangdriba mafam singbu phanghale haibagi lista hapsilakpadagi complaint tawrakre Makhataba pau pizari Ngasigi malem asida internet ki matengna global wall ama oirakli masina maram oiraga honokliba hongba kaya asida chakhatkraba western laibak singi culture na aikhoigi culture bu namthanaba amadi aikhoigi culture bu nathaiduna Thanamna bahotnarakliba asidagi aikhoina ngakthokpa mathau tai haina Cheng SC gi MLA Mamang Ramesona Fongdokre Ministry of Culture Government of India gi Cultural Function and Production Grant CFPG scheme gi senthang makhada Liberty Theatre Cheng na sinduna Cheng Phoksuba lekai da leiba Library and Information Center Cheng gi mipun sangda tha sigi kuntaruk ta chatharakhiba Summer Fest 2024 National Level Summer Theatre Festival oishinba gi tharong gi athoiba mithung oina saru yar MLA Mamang Ramesona Mathaki wafam ase phongdokhibani MLA Ramesona makha tarduna hai aikhoigi inat chatnalon asina aikhoibu masak taklibani aikhoigi inat aikhoigi chatnalon asi mangkhrabadi aikhoigi hawrak phamsu mangkhigadawribani aikhoina mahai masing tamna thaksi khasi thogalon chatnalon sing ningthina tamhaugadabani aikhoibu takpi tambirakpa oza halaman sing karwoidabani makhoibu aikhoina ikai Kumnadrabadi aikhoina phana wangba sakhangse certificate pairabasu mandugi magun kari amata leiroi haibasi ningsingse hainasu phongdokhi akoigi hograba itihas natraga tungko vision masi akoina drama ni fondo ro expression oina tawraga ex campus speech ro akoina phongno masi ki wari si no yam darkar tai maram ni ngasi akoi maitai gi sana bide yam pajabam funga wari na akoi yuna sundin na lina raga akoi mamang itihas ka odana sana diemale se masi akoi maitai society gi yam kano Ngasigi tharom aduda yambem saite President Liberty Theatre Cheng na tharom mapu amasung Dr. Nongmaitem Pramodini President Machasanu Cheng na tharom mapu oina saru yaki tharom gi manung chana Grace Cottage Cultural and Education Department Foundation Cheng gi mahiroi singna Maibi Lighting Jagoi amasung Performing Art and Cultural Center Cheng gi artist singna lai harau ba jagoi utkibaga loinana ngasi loishinkhiba festival gi aroiba so oina Kanglei Mimi Theatre Repertory Imphal gi Mimi Drama Chaitheng Egoni utki ningsingba yabadi handaki festival asida West Bengal amadi Mumbai dagi theatre group amamamsu saru yarakhibani Ketrigao SC gi Pithoktamna leiriba tha taruki NFSA gi Cheng asi Assembly Session Mamangda suna Pithokpiyu haina ACSC gi MLA Sheikh Nurul Hasan na luchingduna beneficiaries singa Imphal East ki DC office tamna protest rally ama chatkre Ketri awang lekai da leiba MLA Nurul Hasan gi yumda ACSC gi beneficiaries sing punduna porampata leiba Imphal East ki DC tamna protest rally adu lakhi DC gi get da miyambu changba thingbadagi khoisaunarba beneficiaries singna get namkhaiduna namduna DC campus changki masigi matung MLA Nurul Hasan na beneficiaries singi mahu sinduna DC amadi mari lenaba officers sing unaki rally adu da saru yakhiba beneficiaries singna Ketrigao Prajagi NFSA gi Hakmat Payaroi Cheng da Rasanti Tawduna Miyam da awawa pibada KFNPD gi minister na yengduna laithokpa yaningde matik chadaba minister khudakta resign taw Cheng da Rasanti sanaduna ACSC gi prajada awawa piganu ration card verification gi namada KFNPD gi officials singna prajada harassment piba yaningde tha taru ki pithoktana leiriba Cheng athubada pithokadabani ration card holders singda Rasanti gi khudong chaba lawraga Cheng pibidaba yaningde maram chadana NFSA beneficiaries list tagi kakpa yaningde athubada beneficiary list ta hapkadabani daita masak khangdaba KFNPD officials singi mathakta action lokhapiyu haibana chungba demand sing tawki
MLA Nurul Hassanna DC amadi ate official sing unaraba matung paumi singda paudam laduna hai ACS ge tha nipangi cheng yen thokna leramba adu tha ni yen khraba matung da tha taru ki cheng yen thokna leriba asi July 13 dagi hawga dawriba SNB session asigi mangoina na yenana ba haiduna DC ADC SP amadi DSO yauna wari sanari NFSA ge card paiduna cheng phanglamba beneficiaries sing handak anoba FPS agent khanduna tha ni ge cheng yen Harapa matamda card reject lai haibana chungba tongan maram sing piduna cheng piraktaba asigi matangda wari sanare cheng phangdriba sing asigi oina office asigi amadi mamangi FPS agent na maintain tawduna thamliba beneficiary list ki issue register asi verification tawduna September gi tang 8 fawbagi manungda issue asi solve tawduna cheng sing asi yenthokani haina DSO na khuyek piba aiba charol pirakle wari sanabaduda ACS gi tha taru ki pithokna leiriba cheng asi SNB section mamangda miyamda phanghanba card paina cheng phangdriba singi leiriba asoiba sing chungthokduna Makoi gi pithokna leiriba cheng asi KG suna phanghanba amadi KG sudana cheng yeliba sing asi yengshingani haibagi thajaba pirakle mari lenaba authority na leiriba ahoba sing asi matungda lehandana ba hotnabiu amadi political pressure da thabok tawbigunu haiba wafam su thamlamki Nurul Hassan makata na hai ngasi yanariba wafam asi thabok ta onthokta tarabadi KF NPD Minister Matik Chadaba Misak Amani Haibada Haiman by Tokloi. Miamgi demand asibu lumna lauduna Department asigi makok ama oina daita lawang amoidaba oirabadi Mahak Minister from dagi resign to from toi Masiga iroina na ngasi yanakiba wafam da ontok Trabadi ACS gi mihut ama oina miam galunena akan makongjang sing changsan lakani haiki. Anda kia sungaba aso yamna waraba nangaba tangasi da ching agakkiba sigi complain ai nakta nomagi manungda yamna dumi yankhai chama chuni chahum yorpasu yawe aingonda yam thina ngangam ba SLS da chirwe nangna thi bhoi koigi ching piga da na haibni chingba da gi thorpa praja mathegi asawa adagi phangpham dokpa hak constitutional right. City in Mamang this is not some time frame scheme, welfare scheme. So the government of India na constitution the pirava constitutional right matakte. And the constitutional rights if over Pazana Mathau to Hanmangam Diva KFN PD minister do design to from 2E Hivadun Mayamgi Kulose. Amade Ayi demands. Jal Jeevan Mission gi makhada miyamda thaknaba ising phanghale haina thorakpa yum singi lista ising phangdaba yum kaya gi list arok libasi mailina besingna ingsimbiu haina district manga gi khuntara kachai marang khulen mathak makha khulakpa sagai arong nongmai khong lafupat khoidum nungba fubala narum amadi khoibu village gi miyoy singna appeal tarokli ngasi chingmairong maning lekai da leiba indigenous Perspectives ki office ta pangthokiba pawgi mifam amada wafam ase phongdok laduna environmental activist Ram Wangkhairakpam na hai Manipur da thaknaba ising phangdabagi awabasi tampaki mafam dagi chingi mafam dana hena wai chingi mafam kharada arapa lokha dagi nupi singna ising honbagi thabakaya chathari adubu matamgi matung inna thaknaba ising leina ba hotnabada awaba kaya mayok nariba asigi yengduna yumthong khuding makta thaknaba ising phanghanaba Jal Jeevan Mission gi makhada miyamda ising pinabagi thawrang asi phawba ningthina pakhatpa udri kumjali sing amaga Tarama Panda India ke Prime Minister Narendra Modi na lengak pairakpa haurakpa matamdagi lising ane kunmarigi mikhal nangnanaba India ke rural house khuding makta thaknaba isengi pipe pasinduna pithaknabagi pandamda paikhalakpa project makhal amani adubo completion report thagatpada ising phangdriba khun kayagi list thagalakpa thengnare asigumba thawong asi marilena besingna athuba matamda Pithokpiyu haina su phongdokhi Ada masih yang macam dah Imphal East, Imphal West, Bisnupur dah, Kaching dah, ada lagi Hairiba, Tenglopol dah, Ukrul dah, Hairiba, Senapati dah macam saya usik. Sumpan pandana ke pal hai se kari gino hai isu coba Malay Irang na hai Irang na yes Irang na tau ni harap ya but project 2019 dah orang 19, 20, 21, 22, 23 kita kau tahu ada Mamang dah completion report thagi bagi yes basically adu banner ma'am technically banners District Administration Imphal East amadi District Social Welfare Office Imphal East senduna Imphal East ki panchayat representative amadi local body singi oiba
Nasamukta Bharat Abhiyan gi awareness program ama Imphal East GC complex ki panchayat hall da pangthokre. Ngasi gi tharom aduda Imphal East ki Deputy Commissioner Khumanthem Daina, Social Welfare ki Director NG Uttam, Imphal East ki SP K Megasandra, Retired IAS RK Nimai amadi Chairperson Jila Parishad Imphal East ki Dr. P December na Chief Guest of Honor amadi President oina saru yaki. Tharwanga mari lenena DC Khumanthem Daina na Nasamukta Bharat Abhiyan gi campaign asida miyam gi representative singi thaudang yamna chawi maram aduna yumthong khuding changduna grassroots level dagi bab taminaba ama mathau tabana ngasigi awareness program asi sinbani makata na district asida leiriba school amadi college singi oja singdasu asigumba awareness program asi sinduna nisa leitaba oiba district ama ohenaba hotna minasi haiki tharom aduda saru yakiba social welfare gi director NG Uttamna drug na laichuraba miyosing asi Laina makal amana naraba misak amagumbani makoi asi aikoina fazana layeng biba mathau tai haiba mari lenaba wafam thamki. Manipur State Power Distribution Company Limited MSPDCL amadi Manipur State Power Company Limited MSPCL gi lisingani taramapan gi recruitment result gi haidotana leiriba asi athuba matamda haidopiu haina recruitment asida saru yakiba candidate singna Power Minister Thongam Biswajiki sanjen thongda leiba quarter chatuna unakre Minister unaraba matungda candidate amana paumi singda phongdorakpada MSPDCL amadi MSPCL gi thabaki recruitment laukiba chahi tarum phajilakle kuina namsana leiriba thabak asi haidoknaba mafam mari lenaba singi mafamda kayarak thamkre Tabak asigi mari lenaba minister amadi director gasu unare concern minister na phongdorakpagi matung inna tabak asi gi matangda mathang numit amada unanaba sillagi ngasi oinadi masagi achunba ama leire haina phongdoraki hairi 2019 batch hai dare all MSPCL MSPDCL written yes complete candidate DSC gi mankai dugi yogi concern minister ga amin nazare aduma ak thabo atin min leibna maram oraga mathangi concern minister ga una nangai ge mage amma thare aduga concern minister ga famina si khatane ko ni Imphal College ki Education Department ki Ojawat ibasi athubada thabiraktrabadi Imphal College ki mahiroi singna akan makhongjang sangsin lagani haina college asigi mahiroi Pukram Bamranarjit na phongdorakli ngase Imphal College ta college asigi mahiroi singna pangthokiba pawgi mifam amada Pukram Bamranarjit na makha taraduna hai college asigi Education Department ki oja ani watle haina hanjan mari lenaba singda kumjali sing Aniga kulumdogi September thadagi haijaduna lakli adubu ngasi phawba awatpa oja adu thabirak tabadagi mahiroi singna thengnariba awaba sing khangsin usinadana leithokliba asi Imphal College ki mahiroi singna yaningde Director of Education Yuna order ama thoktuna oja ani tharaknaba tawkhrabasu ngasi phawbada college asida joining tarokpa leitri hiramasagi matangda Education Commissioner Education Minister Education Director Joint Secretary amadi mari leneba singda aiba chirol ama chahi asigi March kumathoida pisinki adubu tha mari mapung pharba phawba mahiroi singi punsi mangla sanumatagum tumina leisliba asigi chap chaba maram lebak miyamda khangangadawani nomada oja amana class 5 lawgadaba adu nomada class 10 lawraga leire watuna leiriba oja ani asina lawgadaba classing hauze college asigi education amasung physiology department gi oja singna mahiroi singi khallaga hotnabiri larik fazana tamjagi watliba oja sing menkhatpiyu mahiroi singsu mahiroi ama oina adumok leizagi haizaraga pendabagi kholaw khara lawraga phaba punbagi mawong thadokpiyu mahiroi phaba amasung punbada mahiroi singi pendabagi kholaw nem thagadaba leiroi mahiroi gi kanglon education system bu munthatnaba lalong oina simbiganu athuba matamda awatpa oja thabiraktaba thoklabadi mahiroi singi oiba akan makhongjang lakani haiki
Kaching Higher Secondary School gi tongan tongamba subject singi waliba oja sing tharak tabagi mayokta school asigi class monitor sing amadi all kha kanglei students union na matam kaktaba class boycott tawbagi khongjang sangsankhre khongjang adugi matangda class 11 commerce ki class monitor Salam Sonia kobi mahiroi amana school asida physics history education economics geography commerce manipuri amadi english subject ki oja manga legadabada amakhak leiba ani khak leiba yauri waliba oja sing ngarang July 19 faubada thabiraknaba matam thakiba du tharaktabadagi khongjang asi changsanbani haiki pira ibo zama khaisi maming gi wena thabira ira apo school jita satra makhaisi lai tambiru ro haina mahi tambiru ro haina thabira ira utilize tawraga topada chakhidawira hauji bogi wena join tawbala khise mari leina authority singna masi thijin biraga atubo matamda thabiro haina media ngongda thamjari Amaromda khongjang aduga mari lenana all kha kanglei students union ge general secretary KSS national na lenga ki school phagat hansi mission gi makha da su leiriba higher secondary asida oza watuna mahening thina tamba phangdre oza tarahum doirong watpada ahum khak posting pirak liba sisu join tawdri school asigi oza watpagi mathakta school asigi science laboratory matamga chuna ba oidri awat apa ilairiba sing asi mari lenaba loisangna yengsin biduna athuba matamda menkhatuna maheroi singbu ningthina mahei tamba phangambiu haina phongdoraki Tawgadawriba thabak amabu mataw karamna sel oina onthokani semitlonda mataw karamna chakhwat hanba ngamgani haibasi chahi kayagi experience leiraba singna hawalakliba yu singdasu takpi tambiduna punna chakhwat minaba hotna si haina scientist fisheries ICAR research complex for NES Region Imphal Principal Dr. C.S. Basudana Fongdorakli. Wapam asing asi Mantri Fukida Leiba Manipur Technology Innovation Hub ki Conference Hall da numit nini gi oiba freshwater pearl farming for entrepreneurship development and business opportunity training haudopagi tharanga marilinena Fongdokibani. Tharam aduda Manipur Technology Innovation Hub IT Park Imphal gi lead Dr. Rajiv Kangabam Manipur International University Imphal gi registrar Dr. T. Brajeswari Devi Government of Manipur gi Joint Secretary Marsana R. Panmai IS na chungbana athoiba mithung sing oiki tharom aduda Dr. C.S. Basudana makha taraduna hai naha kaya ama larik hairabasu thabak phangdaba kaya ama leidi adubu haujikti thabak phangdre haibagi waningai oidre makhal makha kaya gi startup haudoktuna isana isabu thabak pijaba yaba kaya peer culture asisu tawba yaba sinpham amani Kongreng asi sajari taroba matungda implant tawraga tha ama ani cheksina yoktuna thamgadabani kongreng adu nanthokhidanaba net na khanjilaga thamba yamna maru oi makhoibu cheksina thamduna yoklabadi peer culture asi haudoktuna laina sel tanba yaragani thabak ama tawga matamda challenge kaya ama thengnaba yai adubu iramdam asi sakhwat hanba haibasi aikhoigi ithaudangni maram aduna mioi amana senpham ama haudorpa matamda senpham adubu matau tamduna makha sathabagi mahota atopa karigumba senpham ama tauna bahotnasi punna chakhwatminasi haiba wafam phongdokhi upal amana miyoiba amagi punsida kayamuk yamna kanaba pibagi haiba asi aikoi punna khangminaduna malem asida climate change lakpana miyoiba kayagi punsida piriba awaba chaitheng kaya amadi honglokliba aying asagi khal asidagi kanba ngamna bahotnaminasi haina forest department ge chief conservator longjam joykumar na phongdokre wapamasi wangoida leiba Laning Tausana Mahi Lampak the Pangthokiba World Nature Conservation Day Thauranga Marilina Wangoi gi Praja Miyam amadi AT Wangoi Yumnam Hidromga Loinana Laikolasigi Akwebada Uchara Kaya Thabagi Thauram amadi Matam Kayagi Mamangdagi Uchara Kaya Thaduna Laklaba Hidang Mayum Bihari Sarma bu ikai khumnaba utba gamarilina phongdokibani mahakna makha tarduna hai Manipur gi oina September fawbagi manungda uchar lak yankai thaba ngamnabagi pandamda chief minister amadi forest minister yauna kanna hotnari amaromda aikhoina uchara tharba matung social media da thagatlaga loire haibagi wakhal thadoktuna aikhoina tharamliba uchar sing adu hinghanaba hotnaba haibasi yamna maru oi aikoi miyoibana khudong thiba thoklaklaba matamda mipum khudingna oxygen cylinder leiduna sujinaba ngamoidaba maramna aikhoina frida phang haliba u pambi sing aikhoina ngamiba makhai thana ba hotna minasi phongdokhi
usa lising tara na to lising unji lo raga mai mam pien thoni o ma tharamani photo lorani maya higalaga adu udli hingoi ko adu di usa lising kun tharaso di kaisu kanate group amana kare doge ja akoi usa khatat thajage kayamu thani kun mapambi kun kuthang tang thajage akoi mado protection to bagi saman kha bagi akoi mado sena bagi sing jai bagi wa gane anti hari ngasi usa ya kai samu thari base masi loina hing basane akoi target nakal amaromda masa matom tana u pambi chama hena thabada natana mahakna thariba u char sing adubu hinghanaba hotnaduna lakliba hidang mayum bihari sarmana hai mahakna thabaktagi potharaba matung thabak subam nongpham amata leraroidra haibagi wakhal asina masagi mipaiba pokhalaki adum oinamak malemgi honokliba ayinga sagi phibam masida khajitang oirabasu miyamgi mateng pangba ngamnabagi wakhalonda uchar thaba hawrakhibani phongdoki loinena ngase nongna thariba uchar chamarom asi ngasidagi hauduna mapung phadriba fawba AT wangoi yumnam hidromgi teamgi maikaidagi hotnaragani hainasu AT wangoi yumnam hidrom teamgi advisor Indrasan wahangba na phongdoki thauram aduga mari leinana hidang mayum bihari sarma bo ikai khumna bo itpa oina forest department gi maikaidagi appreciation certificate amadi case riwasu kusina khibaga loinana makha tana thana ba uchar sing forest department na piragani haina su khanganki Irecha singi dama kathoklaba I haiba wakhalon sida Bisnupur district ki manung chanba Jaipur khunaudagi Silas lamabam amadi Sena Menaka Devi anigi machanupa lamabam thauja maitegi pokpagi chahi ama pharakpagi ahanba mapok numika mari linana I pibagi tharom ama awareness ka loinana ngasi porompata leiba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science Blood Center da pangthokre tharom asi Green Brigade Manipur, Green Defender Youth Bisnupur, Institute of Development Studies Manipur, Indian Red Cross Society Bisnupur District Branch, Life Saver Manipur, Nehru Yuba Kendra Bisnupur Amadi Blood Center, Jennings ka khusam naraga pangthoki bani. Tharom aduda Konsam Surjit MO in charge Blood Center Jennings, Dr. Roman Secretary, IRCS Bisnupur District Branch, E. Premjit, Founder Green Brigade Manipur Amadi, Joint Secretary, IRCS Bisnupur District Branch, Life Saver Manipur gi Managing Director K. Padam Kumar Samarna Athiba Mithung Lensin Amadi, Resource Person Oina Saruk Yaki, Loinana, Miyoi Nipana EPK. Pokpa siba natraga maru eba thauram khuding makta asigumba kanaba hiram amada onthoktuna pangthok minabada pandam oiraga manipura leminari ba mipum khuding makna saru yaminaraga di thauram khuding mak mahei yanba oigani amadi awat pasu leiroi loinana mipum khuding makna pukning thawaipiu haina premjitna phongdoki ngasi Juribam district asida lanjana duna lariba Juribam Higher Secondary School Vidyanagar Multi Sport Utility Auditorium Hall amadi Chingdong Laikai Upper Primary School da lariba relief camp ahumda Kaisamtong Assembly Constituency MLA Sapam Nisikan Singhi Team Nisikana Lagtuna Nomada Sangraba Yatraba Chana Thaknaba Polam Kaya relief camp da khusinakre Team Nisikan gi member oiriba Maibam Paflo na Paumi Singh da haikibada Manipur da thokliba irang asina maram oiraga Juribam district asida su relief camp da lariba awa ana tarba miyamgi dama Kaisamtong Kendragi MLA Sapam Nisikan gi makhada leiba Team Nisikan gi members singna angam ba mateng puthokna duna ngasi mafam asida mateng pangjaba lakjabani haiki makhata na haikibada hauji irang asi chahi ama henjilakli maram aduna laingakna athuba matamda loisinbiu haina phongdoki Kem siga award passing se hoy Kaisamtong Kendragi ninguna panjabada Niskan sing sapang makada hoy tim Niskan taina hoy tim makka lejari hariba tim adudagi angam ba hoy member sing dagi angam mating ko charaga hariba sigi jiribamda awana taraba to leriba jaga sida hoy mating pangbal lakchabani Vidyanagar relief camp asida lairiba lokoi pungdagi N Nabasandra Singh kauba mioi amana haikibada ngase Kaisamtong Kendragi MLA Sapam Nisikan Singhi team Nisikana Juribam relief camp asida lakpiduna mateng pangbirapagi damak ngamkhailitena thagapa phongdokchari loinana relief camp asida lairiba sing asi awaba kaya mayoknari masi lengakna mieng changbiduna aikhoigi iyumda lehanbiu haina phongdokhi
Manipur government की माइकई दगिसु अतुबा मतमदा शांति पुबिरकनबा अखोगी रिलीफ कैंप दा लेजरिबा इंडस्ट्री साइट दगिसु मणिपुर सरकार दा अखोइना मसी याना रिक्वेस्ट तौजरी अदुना मखाताना मसी थोन बिदनबा मसी खरा अथुबा मतमदा सोल्यूशन पुबिरकतुना शांति हंजल हंबिरउ हाइबा वाफमदि थंजरगा लोसिनजरे ngasi milal asam ge lamjing makhada maifana senduna joypur mongolpurda ayupung tara taba matamda sobakanta singh seram herazit thangjam project president member oiduna nimitarani gi oiba mitei mek tambi takpi bagi tharom hodokre tharom aduda milal asam ge general secretary wahengbam surendrana asam da imalon amasung mayek kanba haibasi mitei londa imalon oiriba punamaki thodangni haiki ngasi ge class adu wahengbam bebitana takpi tambigani Makata na ngasi nungtil pung marida number 1359 Uzan Tarapur Manipuri LP School dasu milal asam gi lamjing makada maifa amadi Khunjau Youth Club KYC na sinduna nimitarani gi oiba mitei mek tambi tapi bagi thorom haudoki thorom adu da milal asam gi president Saram Herazit yauna miyoi kayana daista famki Tharomgi wahaudok piraduna KYC gi general secretary Maibam Sarbina haikibada maifana wana honaduna Assamda imalon amadi mayek asi Assam sarkarna masak khangnaba hotnarak khibagi mahai angasidi ekhoi chaba fanglani mitei pangal isil inaw singsu mayek asi hainaba thoina minase haiki Manipur ki Chief Minister N Birengi Mieng Makhada Moirang Kendra gi MLA Thongam Santi gi MLA Local Area Development Fund gi Famdagi Nauna Saba Residential Home Mari Haunabi Matung Inna MLA TS Santina Sangaduna Yumbu Singda ngasi Kusinakre Hariba Residential Home asi Ahanba Phase gi Oina Residential Home Tarahumdoi Saba gi Manungda Mamangda Yum Tarok Sanga Khraba Matung ngasi Yum Mari asi Sangabani Amadi Makhata nasu Athuba Matamda Yum Ahum Amasu Sangaduna Yumbu Singda Kusinaragani Hari ngasi yum sangaduna khusinna khraba miyoshing adudi Sunu Sipai Ward number 6 tagi Oinam Kumar Thamna Popi Mamang Lekai dagi Konthau Bobi Moirang Pansang Lekai Ward number 11 dagi Mariambam Khoidum Kwakda Gram Panchayat Ward number 7 Sandong Awang Lekai dagi Khetrimayum Nawbani Yumbu Singna Phongdorakhibada Nongju nungsa marakta awaba kaya khangduna leiramba adugi awaba ubiduna MLA TS Santina yum ama nongna saduna bibi bagi damak MLA TS Santibu thagapa phongdokhi MLA TS Santina phongdokhibada Moirang Kendra gi miyamna mahakbu mihut oina thagappiba Kendra miyam gi laman sengba oina yum nongna sabiba amadi miyambu manaba thak amada hingba ngamnaba ahanba phase gi oina yum nauna sabibagi thaba asi pakhatpani makha tarakpadasu second phase ki oina khangatlaba miyoshingda yum ama sanaba lak ani makhai piragani amadi Moirang Kendra gi manungda leiriba yumdi saraga CGI sit na kupang ngamdaba miyosingi su CGI sit sing piragani haiki aina mu makhoi na idok da tawpi gi du laman singma matam yaure na khalla khana ai Moirang Kendra asal be vision la mo loyona ai kalam tawsige se ai hardcore oiba worker myam ga khannar matungda ekhoi Moirang Kendra masagi adugumlaba kalodi yumpham di leijaba adu yum sajaba ngamjadraba maduna maram oy moy de pibe sai theng myam no khannar ka da ekhoi Moirang Kendra hai yum singse sarasi heba ai wakal lolamanga loyana ai thamjarkhibani Manipurda salaiba local media channel amada ngarang aina thingkhraba lalholop KCP taibanganba groupna drug ki case ta yawbani haiba miyoi kharagi list thadorakpa amadi nimit 10 gi manungda lalholop asida changjarakadabani haibada kairang maning lekai da leiba Manipur Police Department ta thabak tawba thoksam somi chahi nifumathoi apokpa tarponjaw gi ming yausilakpa si laibak thibani kari karamba source tagi mahaki ming Palak libano haibadu athubada miyam khangna singdorakadabani haina lalholup asina marasrak liba thoksom somina lalholup asigi puning chunchilakli hiramasiga marilinena ngasi kairang maning lekai da leiba Popular Union Club ta pangthokpa pawgi mifam amada mahakna makhata na hai mahak hauzik MPTC da Harbindar oina thabak tawri drug karino haiba khangdaba mahaki mafamda asigumba maral ama shirak libasi mahaki izatpu miyam mangda khongoina bani
lalahlup asigi karamba intelligence source tagi mahapu maral lei haribano asigumba maral sirukliba asi khudam changdamga loinana lebak miyamda party na sengdorakadabani police department leibada natana Leka club ki oinasu member ama oina thabak tawriba sida karigi dabak asigumba maral asi sirukliba haiki I have to drug a case of Chennai Haina Kudam Sangam Loina Pithokpiyu Kadabani Karigumba Pithokpiyu Amdrabadi Kashita Bangamana Yamda Haiba Pawado Aramba Paw Haina Sangopira Kadabani Aishadi Adumba Kalishu Kanjadaba drug Haipsi Karino Kanjada Bisase Mana drug United Amida Aishu Janta Devo. Amaromda paugi mifam aduda saru yakiba club ki president Phairen Jawba mutumna hai lalolhob asena thadoropa list aduda kairang thongkhong dagi somi hari basi kairang thongkhong haiba lekai sulaite adumapo thadorokli list asida palliba ming amadi ahal namangi ming aduda somi hari ba mioi asi natana leite masida sunatana somi hari basi lekai da kaunaba ming amani asigumba lekai gi sakhatnaba thabak toriba mioi amada aramba wafam amadi maral kaya sizilakli basi party asina athubada sendopira u haiki Hana Indian Forest Service IFS da thabak tawramba Akham Bonbi Desert na iba DC Cat and Forestry in Manipur haina mingthonba Larik amang asi hongnabi matung inna Manipur Press Club ki Lotak Hall da phongkre Larik phongbagi tharom aduda Indian Forest Service tagi pathakraba ke thambau IS Retire RK Nimai IFS Retire TS Ibobi IAS Retire K Radha Kumar amadi Chief Conservator of Forest ki Principal SS Chabrasu Saru Yaki Tharom aduga mari lenena larik asigi aiba Akham Bonbi Desert na phongdorakpada DC Cat now Umang wamang yokhatna ba hotnabada lauramba thaudang kaya iduna thanamba records ting thigatuna mahakna piramniba kaya adubu ningsingba oina larik asi mahaki maming loduna ibani DC Cat hariba mioi asi state forest officer oina appointment pibi na ba haijaruba matamdasu matam aduda paliba ningthau amadi mahaki darbada laiba mioi singna wakhalon chanadabadagi pikide masida natana forest tagi karakpa Senfam kaya niyam lana sijinaduna thamba kaya asibu yaningtaba phongdoktuna atoba thodang kaya lauramba asibu tungi mirona ningsing hongnaba khanduna larik asi phongduna miyamda khudol tawbani hainasu phongdokhi Lotak Development Authority Workers and Employees Union na Lotak Development Authority ki staff singbo Manipuri lenga ki makhada laiba atay department singa manana benefit PBU equal work equal benefit facility of pension with equal norms to other department facility of retirement benefits equal to other department framing of separate RR4 employees promote the non-technical employees as per seniority basis haiba workers ng lengak tataksil laduna tha sigi tangkun mari dagi leptana wakat mipam sathaduna laklaba matung lengak na tabi dabadagi ngasi tangkuma pandagi LDA gi staff sing thabak lepagi khongjang changsil lagani tawramba adu yanaba ama purakpadagi matam kaktana handokle haina union asigi secretary Pukramam Sam Kumarna project geta leiba LDA campus ta pangthokpa pawgi mipam amada phongdorkre Mahakna makha takibada LDA gi chairman M Anis Kumar amadi LDA gi project director Bagatonga Union gi mioi singa punna phamina duna memorandum of understanding ama sign tawduna union na taliba demand sing pigani haina thajaba pirakpadagi sis work strike thagani haina tawramba khongjang asi handokpani haiki Maharashtra gi Palghar district ki manung chanba Basalda auto driver amaga yetna ringeda Thane Siva Sena UBT leader amagi majanipa heart attack tawduna laikhidre police na case ama register tawkre Siva Sena kai ringegi mamangda Thane district ki chief oiramba Raghunath Morgi chahi nifumanga suraba Milan Morna mahaki family galoinana Nabapur gi resort amada ringeda thawdo adu thokibani auto driver amaga wa ngangna ringeda Milan Mor heart attack tawrakpadagi anakpada leiba hospital amada mahak sire haina doctors na lauthoki haiba wafam deputy commissioner of police Jayam Basbalina phongdokhi the Bharatiya Nyaya Sanhita gi section 105 culpable homicide not amounting to murder makhada case ama register tawkre Milan Mor Thane unit of Seva Sena UBT gi deputy chief ne
Thaudo adugi matungda Chief Minister Eknath Sindina Civic Authorities da unauthorized resort muthatnaba khangankre. Basai Bira Corporation na illegal structure sing ticket pa hawkre hari. Sanabagi Pau District Volleyball Association Thawagi Mieng Makhada Youth Development Committee YDC Khorom na sinduna tha sagi kulumdoidagi team nipana saru yaduna yaripo khorom Kangjaibung na chatharakiba Thawa District Inter-Village Volleyball Tournament 2024 gi winner Lewa Lamding na oikre. Ngasi sanakiba tournament asigi final match ta Lewa Lamding amasung Andro A anina sanaki maduda Lewa Lamding na Andro A bu straight set ta 25-15, 25-23, 25-19 da maithiba piduna tournament asigi winner oibangam kibani. Winner oikraba team Lewa Lamding na selgi mana lupa lising tara manga aduga runner up takraba Andro A team na lupa lising tara gi mana phangki. Best player gi Lewa Lamding gi ibobi, best striker gi Andro gi ibo Chow, best lifter na Lewa Lamding gi Sanayama amasung best libero da YDC khorom gi khomaina takre. Tournament adu loisinbagi tharomda Thawal Jila Parishad ki Adyaksha KS Sobana athiba mithunglen Leirong Thel Ningel Gram Panchayat ki Pradhan Salam Kumar na tharom mapu aduga Youth Development Committee Khorom ki President Haubam Jiten Social Worker Kaisam Raju amadi local leader kayana akhannaba mithunglen sing oina saru yaduna mana mathum sing enthoki. Ngasi Sports Youth Welfare Department Government of Assam na 2024 gi November dagi January fawba pangthokiba first edition of Khel Maharam gi district level da saru yaduna medal phangnakraba sanaroi singda certificate of merit enthokre. Certificate enthopagi mari lenena makhal makhagi sports ki lamda thaudang kaya loriba experts singda su ikai khumnaba utki. Panba yai hariba Khel Maharam asi Rampurti Garden Playground Dolu Udarbon Itkhola Silchar Dolai School Ground Labokti State Playground na chingba mafam singda athletics, football, kabaddi, volleyball amadi khokho na chingba masana sing sanaki. M. Dev Singh Memorial Academy Binakandi Part 2 da pangthokiba certificate enthopagi tharom aduda retired ADC Arambam Nandababu, MDC ki chairperson Mutum Rina Singh, Major PS Manidon Singh, Irom Gauramani na mathang sitna mifam apu athiba mithung amadi ikai khumnaba mithung sing oina dai sa phamki. Aribada maruiba pau amukana pizari. Numit marini sa tharakpa Summer Festival 2024 ngasi loisinkhre. Assembly Mamang da Ketrigao SG NFSA gi Cheng Pithokpiyu haina MLA yauna khongjang sangsinkhre. Loinena thakna ba ising phangam singbu phanghale haibagi lista hablakpadagi complaint tawrakre. Matang asida MS PAODAM sanusabal loisinjari mi eng tabiri ba singbu amukana khurumjari.